إن الحمد لله وبه نستعين وعليه نتوكل والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan kaya pag-usay tanong sa yan kaya masa imanto na mipantag ko mga ayat biyan tuksiran o Allah, biyan tugon o Allah sa mga tao ang mga ansar, nago sa mga muhajirin, ginan sa mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nago biyan tugyan, nago piano tulian, mipantag si iku miyanga ori ang mga pagtaw ko orian o mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam na anto na kinipantag niran o mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nago sa mga tao sumiyupak, nago kararangit si mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam, giyanan sa mga Shia, nago sa mga pambatuan sa mga Rafidiyya al-Imamiyya, giyanan sa mga Rawafid. Asumyan ka ko Abu Bakar, nago sa Umar, bituan siran sa mga Rawafid, sabab ko kiyasan ka Iran, ko mga Qatru o Zaid, ayamanan yan na pamilya o Ali, radiyallahu ta'ala an, inaluin yan sa mga pipya, nago pimbatong bantong yan. So mga so Abu Bakar, nago sa Umar, radiyallahu ta'ala an, na siyang kasiran agyan ko to mga tao, na bituan siran sa mga Rawafid. So Allah Ta'ala na biyan tugyan sa mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam sisagyan kaya talwa ayat. Agyan kaya talwa ayat na makaliliron sa mga Shia, makaliliron sa mga Rafidiyya al-Imamiyya. Ay katir Allah Ta'ala sa suratul Hashr sa ayat ikawalo, katir Allah Ta'ala للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Bagian mga fukara, mga aymanan yan na mga pobre, mga muhajirin, dito sa mga muhajirin, mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam, siran ito so piyakal yung siran sisagyan ko to mga derpairan, piyakawa siran sisagyan ko to yung adiran agi Makkatil Mukarramah. Nago kiyaw aliran ruo sa mga tamukiran, ginan sa mga muhajirin, mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ayabu apantag akiyaliwiran, nago kiya awairan si sa Makkatil Mukarramah, apya kaawasiranon o mga kuffar, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, na arap-arapiran si sa giyang kuto mga kalabihan o Allah, nago giyang kuto limo o Allah subhanahu wa ta'ala, nago giyang kuto kasusuat o Allah subhanahu wa ta'ala. وينصرون الله ورسوله ينقطع mga muhajirin, mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam. وينصرون الله نبتبغن رانا سو الله تعالى بتبغن رانا سو agama o Allah subhanahu wa ta'ala, nago tiyabغن ran so suguyan as Muhammad alaihi salatu wassalam na inirupasiran Allah. Ulaika humus sadiqun, yanqota mga muhajirin na siran sa mga tao ang mga sadikun, sa mga sadikun na mialui Allah ta'ala asiran na ayapang kataniran na orian o mga ambiya, orian o mga nabi, ginan ikala ipangkatan o mga tao ang mga sadikun. Yan ka na ng mga muhajirun at tumiyugan din si Makkatil Mukarramah na si sa Madinatul Munawwarah makapagpuan siya sa Makkatil Mukarramah na ay nibantog kiran Allah na paganeron na kipag-ikhlas sira si Allah ko kaya tubadiniran si sa Madinatul Munawwarah yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, arap-arapiran sa giyan ko to kasusu ato Allah, nagugyan ko to kalabihan Allah, mapapadaram si kiran agyan ko to kapag-ikhlas si Allah, nagu tumiyuganin siran kaptibangan nirana sa agama Allah, kaptibangan nirana sa Muhammad alaihi salatu wassalam, saan naman ay ikapakadayamang yan sisagyang kaya dunia nagyutumambo ikibiyantog siran Allah. Ulaika humus sadikun, isaksiyan siran Allah sa siran na mga tao siran ang mga sadikun. Yan kutub mana ikadua ayat sa suratul Hashr ay kasiyaw, والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم
حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Bientog warwa na buin rupa warwa sa mga ansar. Koorian o kinirupaan yan si ko mga muhajirin. Bientog warwa na buin rupa warwa sa mga ansar. Susiran ito mga tao amiyagin na si isa Madinatil Munawwara. Amiyarati yasiran ko una ang panadakira nakapakataling mo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yasiran pandakira panamakattaling mo so Rasul sallallahu alaihi wasallam amiyarati yasiran giyanan sa mga ansar. Yuhibbuna man hajara ilaihim. Napagkababayaan nila sa mga tao at tugalin sa ikiran wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ay arupaan paparangayan agyan ko mga ansar napagkababayaan nila sa mga tao at tumiyugalin sa ikiran agyan sa mga muhajirin naguda mapapadadam sa iko mga pusuiran adengki nagusi iko mga muhajirin nagupakaunaan agyan ko mga kailangan o mga muhajirin bapya panagyan ko to asyay kailangan niran na mapagpakauneran sa mga pagariran ang mga muhajirin. وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Yang ko to mga tao na miyada sikiran agyang ko to kaligat ay miya padadam sikiran nagyang ko to alim nagugagaw si ko mga muhajirin inirupa siran warwa nagupisak siyan siran warwa ulaika humul muflihun na siran sa mga tao amya makaapas ay maanan yan nabiyantog siran warwa sa siran na mga tao amya makaapas nagumya makaslang sa maliwanag si sagyang kaya dunia na sampurna si isa anuman amawri giyanan sa mga ansar ang mga sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam giyanan na dua ayat na pianutul uwawa sa mga muhajir nago sa mga ansar na ini tundugon uwawa subad o pakataling mo Uriyan o Rasul sallallahu alaihi wasallam uriyan o mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ginan sa uriyan ginan sa mga tao amiyunod si ko mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam ko urianiran walladhina ja'u min ba'dihim susiranod to amiyakat taling mga ko urian o mga sahaba ginan sa mga muhajirin nago sa mga ansar nago sa mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam miyakat taling masiran ko urianiran diiran diittiroon Rabbana ighfir lana qad nanamina rilaika minka na rilain ka sa mga pagaryami susiranod to amiyang una anami ginan sa mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam na bang kabaluya si ko mga puso amiyagin ko to si nagugyan ko to ay manan yan na dengki si ko mga tao amya marateya kad na nami na rilai kaming ka kad na nami na saka imakalimuon na gumasaling gagaw ay manan yan nagyanan surubaan o mga tao amya kataling umakuurian o mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Diyan ko ito pagana ayat, banto-bantok ko mga sahaba, mga muhajirin. Ikadwa ayat, banto-bantok si ko mga ansar. Ikatlo ayat, na banto-bantok, uliin na inirupan yan. Subatan umyamarat kaya, kuurian o mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Padunanan, diyan so tindag o mga ahlus sunnah wal jamaah. Ilay tanwagin ka na ayat, kama daon sa mga Shia, sa mga rawafid, sa mga sahaba. Ay maanan yan na mga sahaba kaya babayaan sa ranwarwa sa katanwa niya katalimama na ay abatagtano na di tano di ipamangni sarila sa mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam di tano siran di ipamangni sarila ang siran warwa ka mga pagarit tano to amya marateya si warwa amya nga una asiram miya nga una siran so mga Shia na makaliliw siran san kaaya batado mga Shia na pumanintaan niran sa mga sahaba pumanintaan niran sa mga khulafa ur-rashidin na miya kaliliw siran na sisagyan kanan ayat aqaddaru Allah subhanahu wa ta'ala beauty sabab aso mga Shia na ayamanan yan na makaliliw siran si ko mga qaddar Allah subhanahu wa ta'ala si upagiran sa mga qaddar Allah na mga qaddar o Rasul sallallahu alaihi wasallam beauty sabab ayamanan yan na makaliliw yung kuto at tingdagiran makaliliw yung kuto paratiran kaedan asyang kairan na suqaddar Allah naguaid na siyang kairan na suqaddar o Rasul sallallahu alaihi wasallam na sukasangkang kakupatir Allah
nagukatir o Rasul sallallahu na ikakapir o manusia. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na mialin atigyan kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba, sulangon o pagtawakan na langon siranda na pakasuldo ko surga inuntabu. So ay manan yan na sumiyangka natigo mga sahaba, ya Rasulullah ang tagin ko to sumiyangka natigo Rasul sallallahu alaihi wasallam man ata'ani dakhala al-jannah, sadin sa tao aw nutanapon yan napakasulsi ko surga, wa man asani dakhala an-nar, nagusadin sa tao ay manan yan na marataan ako niyan, ulit na pumaasiyan ako niyan, sangkaan ako niyan, napakasulsi ko na rapat jahannam. So mga Shia na ay manan yan na deran unuti so Rasul sallallahu alaihi wasallam, so mga Rafid, mga Rafidiyya na deran unuti so qadir Allah, qadir Rasul sallallahu alaihi wasallam ay karena sa deran unuti ko qadir Allah, na ko qadir Rasul sallallahu alaihi wasallam na diiran di pamarintahan sa mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam, diiran di pamarintahan sa Abu Bakar, diiran di pamarintahan sa Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Inangin na kaya babayan Allah ta'ala na upiakalan kapwa wa kaya babayan yan sa mga sahaba, sa Abu Bakar, na sa Umar, na sa desisyon o Allah ta'ala na daapa ka rijikon, na daapa ka kontra o desisyon o Allah ta'ala sa sadan sa tao ako montra siya ko desisyon o Allah ta'ala na inungkirya na sa Allah ta'ala na sa mga tao amiyong kirsi ko Allah na gito'y pambetuan sa mga tao ang mga kuffar. So kaya babayan kiran o Rasul sallallahu alaihi wasallam na ay maanan yan na daira na magbuparatiya ay karena sa dairang kaparatiya ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na bidir o Rasul sallallahu alaihi wasallam iqtadu billadhi iqtadu min ba'di billadhain unutini wagian kanan dua kata ko urian akan antau tu gitu su Umar nagu gitu su Abu Bakar radhiyallahu taala anhuma pagunutan siran na urian yan nagyan kaya mga rawafid al-imamiyah mga Syiah na siupakiran so qadir Allah ka qadir Rasul sallallahu alaihi wasallam ka bayram badan piamanin ta isu Abu Bakar na bayram badan piamanin ta isu Umar radhiyallahu taala anhuma wal a'yad billah. Gitu sebab asu mga ulama so sabab ko mga ulama na ini ikiran lagi di Syekh Ar-Rajihin ini on may pantagsi ko mga Syiah su mga Syiah minal murtaddin so mga Syiah basira na mapapadasi ko mga murtad na ini sumbag agyan ko tuwa Syekh Syekh Ar-Rajihin ini sumbagian na ayat 3 na murtad na mga tao asumiro di si ku agama Islam na urian yan na miyawasira na si ku agama Islam na ginan ipambetuan sa mga murtad. Giap manatigan ang mga Syiah na emanan yan mga Rafidiyya na dasira na mapadasi ku mga murtad kasabab sa dasiran pa na makasura di si ku agama Islam. Gitu sabab adanya siran padasi ku mga murtad kada sira na makasura di si ku agama tanwa agama Islam. Ini sekirang ini siapa sahabat dari mga ulama agam ko to qadru Rasul sallallahu alaihi wasallam ay manan yan na kapengrupo o mga umat Rasul sallallahu alaihi wasallam amyali saging ko to hadith ko Rasul sallallahu alaihi wasallam ay manan yan na yali ron agam ko to hadith افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قيل يا رسول الله ومن تلك الواحدة؟ قال من كان على ما أنا وأصحابي علي. Ikadua riwayah al-jamaah, ikadua riwayah as-sawadul a'zam. Ay mana ni anna ini isya ko Rasul sallallahu alaihi wasallam miali Rasul sallallahu alaihi wasallam minggrupo sa mga Yahud sa 70 ago isa, minggrupo sa mga Kristiyan sa 70 ago tulo, minggrupo sa mga ummatakan, penggrupo sa mga ummatakan at Rasul sallallahu alaihi wasallam sa 70 ago tulo. Na ini isya ko Rasul sallallahu alaihi wasallam ay mana niyan na naantaw ay pakaligtas sa gin ko to 70 ago tulo miali Rasul sallallahu alaihi wasallam anamon dito paka sulci ko nara ka jahannam inon taboso isaw no ka grupo na ayam ni Ali Rasul sallallahu alaihi wasallam adi pakasul sagin si ko nara ka jahannam sagin mutapito pulo agutlo nagin ko to isaw no ka grupo ini si Rasul sallallahu alaihi wasallam anta auto na pitro ya nagito su jamaah
maumpong si kusun na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikadua riwayat gitu susawadul a'zam. Ikatlo riwayat na ma ana alaihi wa ashabi. Udi na man kana ala ma ana wa ashabi alaihi. Ay makna niyan na sa din sa tao ang mapapadalam matatago si iku betadam iman to na ay makna niyan nasiran mga tao apakaligtas adikulog si saging ko to aapoy o narapa jahannam. Giyan ko to mga Rawafid, giyan ko to mga Shia na mi ali Sheikh Ar-Rajihi ali sira na maapol si saging ko to mga murtadin. Ay makna niyan nada sira pa na makasulod si ko agama tanwa agama Islam na gumi ali usabad ko mga ulama at da sira pa na mapal si saging kay hadis ko Rasul sallallahu alaihi wasallam mga ummat yan ay mana niyan na pugo parek sa 70 abutlo nagyan ko to 70 abutlo na naman siran din ko do ko na rakajahannam na da sira na mapa di si ko 70 dua mga umat ko Rasul sallallahu alaihi wasallam ay mana niyan na miyagiftira na go ming grupo ay mana niyan nada sira nung panamapat kada sira nung pakasulda o mga ulama sebab sa siran na ay ada na inong kiriran na sudun so katir orwa ka inong kiriran na so Quran o ba kompleto ka ay katir iran si ko Quran na incomplete kaya mana niyan na madaw kun so suratul wilayah na gitu dengan ikiyaong kiriran si ko katir Allah ta'ala piya katana Allah inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun mata anas kami na ini turuna min Quran gin kaya Quran na sisir kadano na ay mana niyan na mata anas kami na sisiap nami so Quran ada kalabati na gudi pikir batan wawa na gudi niya pikiumanan miya kalabi sang giburabun ang kiniturun agin kaya Quran na da kaumani na guda kalabati ay mana niyan naginan iparateya o ahlus sunnah wal jamaah so man sa mga Shia na ay parateran na so Quran asisir katano na ay mana niyan na kiyadbatan na ay mana niyan na miya daon agin ko to suratul wilayah na gusto nga ninsan ang mga ayat kami pantag si Kukadatu Ali radiyallahu ta'ala an gyuti sabab ay mana niyan na da sira na mapad siya gyud ko to ang mga ummat ko Rasul sallallahu alaihi wasallam am yagiftira. So mga Khawarij na paparati aniran sa Quran ako malito. So mga Mu'tazila na paparati aniran sa Quran ako malito. So mga ayamanan niyan na mga Asy'ariyah na paparati aniran sa Quran ako malito. Nagusupin barangan ang mga grupo, aming grupo ko mga ummat ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na paparati aniran sa Quran ako malito. Ugay na sabi ko sa mga Shia, mga Rawafid al-Imamiyah, adayra na parati sa Quran uba kompleto. Gitu sebab niungkir siran na guda siran nama persisyagian kana na mga ummat o Rasul sallallahu alaihi wasallam am yagiftira sa 70 agud 2 70 agud 3 ay mana niyan na kiyang grupo gitu sebab inalui o sabab ada ko mga ulama ay mana niyan na di siran mapad sisyagian kanan hadis o Rasul sallallahu alaihi wasallam na salakaw ay mana niyan nakapedangkiran si siran mapad ko kena ubang mga umat o Rasul sallallahu alaihi wasallam si isira na maapad si saging kayamanan yan na mga lumpukan o mga Yahud, lumpukan o mga Christian, lumpukan o mga Majus sabab sa mga Christian na derang paratiya sa Quran, sa mga Yahud na derang paratiya sa Quran ayamanan yan na Quran, sa mga Majus na derang paratiya sa Quran na sada paratiya si Quran na inang pada o mga tao ada paratiya si Quran na sa mga Ahlus Sunnah wal Jamaah na kompleto ang paratiya nirana sa Quran. So mga firqa ummat Rasul sallallahu alaihi wasallam na piratiran sa tarutub sa Quran kompleto na kukya piratiran sa Quran makapupuon si ko Allah si inituron si ko ay mana niyan na Rasul sallallahu alaihi wasallam ay sab ay mana niyan na kadadanjir agen kaya paratia Imam Ar-Rafidiyah Al-Imamiyah ay makna niyan na mga Shia na ayadan apiya kambukugiran na upiya karibatiran na su Allah subhanahu wa ta'ala anda sabab Petro ay makna niyan na mga isa ko mga ulama iran asukun su
ay mana niyan na Jibril alaihi salatu wassalam na ay dapat at turunan niyan na Muhammad Ali radhiyallahu ta'ala an Ali bin Abi Talib agyuto pandunon o Allah kumasa kapakasiling ganatayan si Allah na initurun niya na sa Quran na si imyakasong si miniturun si Muhammad alaihi salatu wassalam sabab sa sukun su Muhammad Abu Ali bin Abi Talib nandit makapendetar sirang sabuntan na miyaribat su Jibril na si inian miniturun sa Quran si Muhammad bin Abdullah Muhammad alaihi salatu wassalam ayaw to aasar kun agiti paratiran at turunan yan na su Ali bin Abi Talib isanan amada akaribat o ayamanan yan na paratiyo mga Rafidiyya ni Imamiyya mga ayamanan yan na mga Syi'a sa ayam minggu na wag yang kanan ating digiran yang kanan aparatiran na ayran dan piyakaribat na su Allah subhanahu wa ta'ala wal'ayadu billah gitu sebab asulir di kan discuss sa mga ulama antun agyan kaya ayamanan yan na mga Syi'a mga Rafidi al-Imamiyya mga Rafidiyya al-Imamiyya makasusunod sirang si ko mga murtadin na dairan pakasulda si ko mga murtadin kada sirang panu makasulod si ko Islam anto naging kaya mga Syi'a makasusunod sirang si ko mga umat o Rasul sallallahu alaihi wasallam amya giftira uli na mi grupo sa sobra 70 kadaklan ang mga grupo ino makasusunod sirang na ayamanan na dairan pakasulda sa ging kanan ang mga umat yang grupo o mga umat o Rasul sallallahu alaihi wasallam sabab saging kanan amya aluy tano adaira na parati sa Quran o ba kumpleto so mga pad ang mga umat o Rasulullah alaihi wasallam aming grupo na emanan yan na piaratera sa Quran atarotop a kumpleto ada amin yumanon na buda amini ayamanan yan na mini lebaton sabab sa sudul su Allah ayamanan yan na miyakalang kapon as kanyan isumisya pun kana ubalagi o Taurat na gusto Injil na gusto mga pad ang mga kitab ay niturun wawa apya bayaan yan si iko mga tao yang kaya Quran na initurun wawa si iko Muhammad alaihi salatu wassalam na emanan yan nas kanyan dan isuminya pun na gus kanyan ni emanan yan na miya kalang kapon sa kanyan isya pun ayaman buah karinaon na miya kalabisang giburagun na da aminiuman miniuman si Quran na sakti mana batang na buda amiyal bat si Quran ayamanan yan na sakti mana batang di benar agin kutu akan terwagin kay mga Syi'a mga Rafidiyya ni Imamiyya amiyadaon sa suratul wilayah ayamanan yan na may pantagko na si kadatu Ali radhiyallahu ta'ala an sa katano ahlus sunnah wal jamaa napaparatian tano sa mga kalbihan o Ali radhiyallahu ta'ala an paparatian tano sa mga kalbihan o mga ahlul bait kaayamanan yan na pagkababayan tano sa mga ahlul bait pagkababayan tano sa mga pamilya o Rasul sallallahu alaihi wasallam mga uripon Allah sa wapro na sigo pa makataling umauras na pugumanan tano buwagin kaya usen mipantag si kuwagamat tano agama Islam mipantag kung mga kalbihan o mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam na gusto mga tao apkararangit si kung mga sahaba lagi do mga Syi'a na gusto mga Rawafid na ayamanan yan na pugumanan tano sa mga usayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.